Olá, kolega sira, mai fali ha'u-nia kanál. Vídeo ba ohin loron nian, ita sei aprende kona-ba 16 tenses, guys. Tanba saida mak 16 tenses ne'e importante ba ita sira ne'ebé, ou imi sira ne'ebé mak aprende hela inglés? Tanba ida-ne'e sei ajuda tebetebes imi wainhira imi atu halo fraze iha inglés, ou halo konversa iha inglés ho ema ida. Tanba wainhira imi halo konversa, imi sempre deskreve kona-ba tempu ne'ebé maka la hanesan. Entaun, 16 tenses ne'e ne'e justru ko'alia kona-ba tempu sira ne'ebé mak la hanesan. Ne'e ajuda ita atu espresa ita-nia liafuan iha tempu ne'ebé mak la hanesan ho grammar ne'ebé ke loos. Oke guys, la'ós ida-ne'e de'it, maibé importante liu, 16 tenses ne'e sai hanesan dasar ou foundation mai ita atu hatene oinsá atu hakerek no mós ko'alia iha inglés ho grammar ne'ebé ke loos. Liuliu ba imi sira ne'ebé mak interese atu hakarak bá estuda iha English speaking countries hanesan Austrália ka, New Zealand ka, Amérika. Bainhira imi bá eskola ne'ebá, imi sei presiza hakerek essay barbarak, relatóriu barbarak, buat sira-ne'e hotu iha inglés. Bainhira imi hakerek, presiza ho grammar ne'ebé ke loos. Se lae, ita sei hetan rezultadu ne'ebé ke la di'ak, tanba ema la komprende ita. Bainhira ita atu haruka email ba ita-nia mestre ka kolega, ita presiza hakerek ho grammar ne'ebé ke loos mós para ema bele komprende ita. Ba imi sira ne'ebé parese la bá eskola iha rai-liur, maibé interese servisu ho kompañia internasionál iha Timor, imi sei presiza mós atu hatene oinsá atu hakerek grammar ne'ebé ke loos, bainhira imi hakerek email ou hakerek karta ba imi-nia kliente ka kompañia sira seluk. Tan ne'e mak importante tebes mai ita atu hatene oinsá atu komprende uza 16 tenses ne'e ho di'ak. Labele hafal de'it, maibé tenke komprende. Agora, so iha 16 tenses ne'e tempu fahe ba haat. Ida maka present, tuir fali mai past, tuir fali mai future, tuir fali mai past future. Agora ha'u hakarak esplika ida por ida. Saida maka present? Present katak buat ne'ebé mak akontese iha prezente. Fasil, to? Agora tuir fali mai, saida maka past? Buat ne'ebé maka akontese pasadu. Saida maka future? Buat ne'ebé maka sei akontese iha futuru oin mai. Agora, saida maka past future? Komplikadu uitoan. Past future. Maibé easy. Buat ne'ebé maka akontese ou halo planu iha pasadu, ne'ebé mak prediksi buat ne'ebé mak iha futuru. Buat ne'ebé bele akontese, bele mós la akontese. Agora imi pasti konfuzaun, maibé bainhira ha'u fó ezemplu, imi sei komprende langsung kedas. Oke guys, so tempu haat mak ne'e. 16 sentence ne'e fahe ba tempu haat no tempu haat mak ne'e. Agora, iha tempu haat ne'e, ne'e fahe tan ba kategoria haat tan. Tan ne'e maka hamutuk 16. 4 dikali 4, 16. Ou 4 vezes 4, 16, ya. Agora, iha ne'e, ha'u sei ko'alia uluk kona-ba tempu primeiru, ne'ebé maka present tense. Tanba saida? Tanba 16 tenses ne'e barak loos. Iha present tense de'it, iha tiha ona haat. Past tense haat tan. Future tense haat tan. Past future haat tan. Ne'e barak lahalimar. Halo ka halo imi ulun moras atu aprende. Tan ne'e mak ha'u hakarak halo ida por ida to'o imi hatene tiha lai ida present tense ne'e. Hotu mak imi aprende fali tuirmai nian. Oke guys, ita tama langsung ba iha present tense nian. Present tense. Present tense hanesan ha'u dehan, fahe tan ba kategoria haat. Primeiru mak simple present. Tuir fali mai present continuous. Tuir fali mai present perfect. Tuir fali mai present perfect continuous. Oke? Agora iha ne'e ha'u hakarak ko'alia ida por ida. Kategoria haat ne'e ida por ida para imi bele hatene. Primeiru, rona didi'ak. Ita ko'alia uluk kona-ba simple present. Saida maka simple present, no oinsá ita halo fraze iha simple present? Agora esplika uluk saida mak simple present. Simple present katak ita ko'alia kona-ba buat ne'ebé em jerál ne'e loos. Ou ita ko'alia kona-ba routine ne'ebé maka ita halo beibeik no ida-ne'e loos. Ou ita ko'alia kona-ba faktus ne'ebé maka loos. Ou ita ko'alia kona-ba schedule ou oráriu ne'ebé maka ita durante ne'e iha, ne'ebé maka loos. Agora, oinsá maka ita halo fraze hodi ko'alia buat ne'ebé maka loos ne'e? Oke, oinsá ita halo fraze? Fasil, guys. Hafal de'it fórmula ida-ne'e. Subject plus verb one. Ha'u fiar imi hatene saida maka verb one, tanba tuir ha'u-nia esperiénsia, ha'u aprende verb one ne'e iha SMP kelas 1, no ha'u fiar imi mós aprende daudaun. Justru agora imi-nia tempu, imi aprende lalais liu duké uluk ha'u-nia tempu. Fórmula mak ne'e, mai ita halo fraze bazeia ba fórmula ne'e. I work. Easy. I work. Ne'e dehan katak ha'u servisu. Buat ne'ebé maka em jerál loos. Bainhira ema ko'alia dehan ha'u servisu, entaun ita bele dehan katak, oh, nia servisu. Buat ne'e loos. Loos ka lae? Ida-ne'e hanesan em jerál buat ne'e loos. La'ós dehan katak temporária ou permanente ka saida, maibé em jerál buat ne'e loos. Agora ita identifika. I mak subject, work maka verb one. Agora ha'u hakarak fó fali ezemplu hanesan faktus. The sun rises in the east. Ida-ne'e dehan katak loro-matan sa'e husi parte leste nian. Ida-ne'e faktus, ida-ne'e buat ne'ebé loos duni. Tidak mungkin loro-matan sa'e fali husi parte west, tidak mungkin to. Loro-matan sa'e husi parte leste nian. Agora ha'u hakarak fó fali ezemplu tuir fali mai ne'ebé mak ko'alia kona-ba schedule nian. Ezemplu, my class starts at 2 p.m. Ne'e dehan katak ha'u-nia kelas komesa jam 2 loraik. Ida-ne'e loos ka sala? Ne'e loos tanba saida? Tanba oráriu halo tiha ona hanesan ne'e. Mestre halo oráriu hanesan ne'e ona. Tan ne'e mak ne'e loos. So guys, ezemplu mak ida-ne'e ba simple present nian. Ba imi sira ne'ebé mak interese kona halo fraze ezemplu barbarak, komen iha kraik para vídeo tuirmai kona-ba past, future, no past future tense ne'e, ha'u bele fó ezemplu barbarak ba imi. Ok, agora ita move on ba iha next tense. Present continuous tense. Ida-ne'e saida mak ne'e? No oinsá atu halo fraze? Saida mak ne'e? Present continuous ne'e deskreve buat ne'ebé mak akontese daudaun, ou akontese agora, ou agora daudaun. I oinsá atu halo fraze ba buat ne'ebé mak akontese daudaun? Nia fórmula mak ne'e. Subject plus to be plus verb ing. Agora, to be mak saida? To be mak hanesan am, is, are. Verb ing mak saida? Iha ne'e ita ko'alia kona-ba verbu ne'ebé maka hotu ho ing. So, iha ne'e ha'u sei fó ezemplu fraze ne'ebé maka imi bele identifika. So, mai ita langsung tama ba fraze nian. I am working. I mak subject, am mak to be. Working, ida-ne'e maka verb ing mak ne'e. Working, ing iha verbu nia kotuk, loos ka lae? Agora, ha'u fó fali ezemplu tuirmai. She is working. To be troka, ohin I am, agora she is. Ne'e tanba third person ne'e ita uza is. She is, it is, he is. La'ós he am, ne'e sala. Ou she am, ne'e sala, oke? Ha'u fiar imi hatene hela, maibé deskulpa ha'u tenke repete, tanba ha'u fiar imi balu mós la hatene mós. Oke, guys, agora ha'u fó fali ezemplu tuir fali mai. She is watching. Ne'e dehan katak nia haree hela, ou nia haree daudaun. Buat ne'e temporáriu. Portantu, ita labele hatene nia haree ne'e to'o bainhira. To'o loron tomak ka, to'o oras ida ka, to'o bainhira ita la hatene. Maibé ita hatene buat ne'e temporáriu. She is watching. Katak nia haree hela. Mas hatene nia haree to'o bainhira ita la hatene. So buat ne'e temporáriu. Ita hatene mak temporáriu de'it. Tuir fali mai ha'u fó fali ezemplu seluk. We are walking. Ne'e dehan katak ami la'o daudaun. Ami la'o hela. Bainhira mak ami para, la hatene, maibé sementara agora ami la'o daudaun. Oke? So, ida-ne'e maka ezemplu ba present continuous nian. Ha'u espera katak imi komprende, ladún komprende, la buat ida, komen iha kraik. Agora tuir fali mai. Tuir fali mai ita ko'alia kona-ba present perfect tense. Ida-ne'e mak saida, no oinsá ita uza? Present perfect tense katak buat ne'ebé maka foin lalais ita kompleta, ou buat ne'ebé maka kompleta foin lalais. Oinsá atu uza fraze ba iha tempu ida-ne'e, fórmula mak ne'e. Subject plus has or have plus verb three. Agora, ita tama langsung ba fraze para imi hatene. I have completed my homework. I mak subject, have, nia haree ha'u uza have. Agora, tuir fali mai, completed, ida-ne'e verb three. I have completed my homework. Agora ha'u fó tan ezemplu tuir fali mai. We have made a mistake. Ne'e dehan katak ita halo sala ona. We, subject, have made a mistake. Made, verb three. Oke? Agora, tuir fali mai, ha'u uza fali she. She has made a mistake. Rona didi'ak, iha ne'e have ho has ita uza la hanesan. Depende ba subject ida ne'ebé. Se subject I, entaun ita uza have. Se subject she, entaun ita uza has. It mós uza has, he mós uza has. Ha'u fiar katak imi barak mak hatene, maibé ha'u hanesan repete de'it ba imi sira ne'ebé mak seidauk hatene. Oke, kolega sira, so ida-ne'e mak ko'alia kona-ba present perfect tense. Agora ikus nian maka ko'alia kona-ba present perfect continuous. Ha'u sei esplika saida mak ne'e no oinsá ita atu uza. So, present perfect continuous ne'e ko'alia kona-ba asaun ne'ebé maka akontese iha pasadu, no sei kontinua akontese iha momentu agora ne'e. Se imi seidauk komprende nafatin, bainhira fó ezemplu, ha'u fiar imi sei komprende kedas. Oinsá imi atu halo fraze iha present perfect continuous nian, imi hafal de'it mak fórmula ida-ne'e. Subject plus have or has plus been plus verb ing. Oke, guys, agora ha'u halo ezemplu kedas para imi hatene. Ezemplu hanesan, I have been completing my homework for the past 2 weeks. I have been completing my homework for the past 2 weeks. Ida-ne'e dehan katak, durante semana rua nia laran ne'e, ha'u halo hela ha'u-nia trabalho de casa, no ha'u sei kontinua halo iha momentu ida agora ne'e. Ne'e nia maksud hanesan ne'e. Ha'u fó fali ezemplu seluk. She has been working on her assignment for the past 2 weeks. She, subject, has, keta haluha, she ne'e has, la'ós have. Depois been, she has been working, working, ida-ne'e mak verbu ing ou verbu ing, working on her assignment for the the past 2 weeks. Katak durante semana rua nia laran ne'e, nia feto hala'o daudaun ninia trabalho de casa, no sei kontinua halo iha momentu agora ne'e. Ne'e nia maksud mak hanesan ne'e. So, iha ne'e ha'u fó ezemplu rua, ida uza have no ida uza has. Ba imi dala ida tan, ba imi sira ne'ebé mak gosta ha'u fó fraze ezemplu barak, keta haluha komen iha kraik para tuir fali mai iha past tense nian, future no past future, ha'u bele fó ezemplu ne'ebé ke barak. Mak ne'e de'it, ba imi sira ne'ebé mak foin iha ne'e, benvindu, i keta haluha subscribe, se imi seidauk subscribe, ba imi sira subscribe ona, agradese tebes ba imi sira suporta hotu, i ha'u sei hasoru fila fali imi iha vídeo tuirmai, iha ko'alia kona-ba past tense, future tense, no past future tense. Mak ne'e de'it, bye.